Сәлам дуслар, гитарла уйнарга өйрәнәм дип бармакларын канатып беткән, уны кулыннан бер минутка төшермәгән кызлар егетләр белән танышырга сакырам. Мин Нәгым Шәрипов һәм һез Кош юлы балалар проектының киләсе карашын карайсыз. Кош юлы балалар проектын Кош юлы хәрәкәте яшьтәре һәм тамыр балалар телеканалы оештыра. Быел бәйге икенче тапкыр үткәрелә. Рухлы, дәртле, моңлы проект республикабызның төрле төбәкләрендә яшәүче гитарла уйнап йырлаучы кызлар егетләрне берләштерә. Хайлап алу турында 7 остаз үзенең командаһына кош соктар иде. Финалга тиклем катнашучылар гитарла уйнау һәләтләрен арттыра, вокал өстендә эшләй. Уларның төп максаты барыһын да аптыратырлык, искиткеч сагау сыгыш әзерләү. Был эштә уларга остазлар ярдәм итәсәк, ничек килеп сыгырын вакыт күрһәтер. Дуслар, һез дә күзәтеп барыгыз. Кош юлы буйлап моң иленә бергә Бүгінгі ұстазыбыз автор һәм башқаручысы буларак билдәле. Минзәлә Яхинның рухлы йырдары күптәребезгә таныш. Быел уның командаһында 3 бала эләкте. Регина Абуталипова, Данис Хабибуллин һәм Мурадым Гаетбаев. Әгәр тавышың шымырак икән, гитараны тимәк шымырак уйнар кирәк. Кирәгенсә тавышыңды күбрәк бир, балансты тот. Хәтерләнек, тагыла икенче төрлерәк итеп, бәлки перебор менән. Минзәлә Яхина әлеге көндә режиссер булып эшләй. Шуңа күрә кош-соктарының гитарла уйнау һәм йырлау һәләтенә генә түгел, үзен сәхнәлә тотуына зур игътибар бирә. Әйткәндәй, быелгы Кош юлы балалар бәйгеһенең бер үзенчәлеге бар. Барлык катнашучылар да гитара осталары һәм вокал укытучылары белән якындан аралашу мөмкинлеге алды. Профессионалдар үз тарафларында яшь гитарасыларның барлык тректерын игътибарга алып, алтынга тең кәңәшләрен бирде. Вот, например, звучит, да? А теперь смотрите. Видите, да? Вот. Поэтому давим ближе к ладам. Может быть, даже немного на лад надо залезть. Вокал түрін нығытыра, оның қағидада бек көй екен. Мишының бүгін алған. Тренингтің түрінде, негізінде бұл ижадқа юл ең біріншісі шол негізде беріліп етілді. Регинова, Данис та Мурадым да Минзәлә Яхинның канаты астына эләккәнгә куанып бетә алмай. Чөнки остазыбыз кызыклы, файдалы дәресләр бирүдән тыш һәрбер баланы дәртләндереп, илһамландырып ебәрә. Бөтәһенә лә мәгълүм, Кош юлы балалар, ул Кош юлы олылар проектының балаһы. Күп еллар элек Кош юлына эләгүем һәм Кош юлы балаларга килеп эләгүем ул бер күренеш, минең тормышымдагы бер зур ыңгай күренеш. Икенче ел рәттән, чөнки яшьтәр менән аралашаһы килә. Уларның нинди йырдар яратканы, нинди уйдар уйлаганы миңа кызык. Мин 11 класста укыган мәлдә безнең авылга Рамил дигән егет күсеп килде һәм ул миңа 3 аккорд өйрәтте. Шул 3 аккорд өйрәнгән көне мин йыр яздым. Чөнки йырлаһы килә, ә йырларны белмәйм. Шулай итеп минең иҗадым башланды. Гитараның дөмбердәвен яратмаган олыларды сабыр булырга өндәйм. Чөнки вакыт үтер, ыштандарның тубыгы ла ямалыр. Йырлар да рәтләнер, ләкин әлеге мәлдә уларның башкорт теленә, йырына булган ыңгай карашын хупларга һәм хупларга кирәк. Минзәлә Яхинның канаты астына эләккән тәүге катнашчысы белән танышайык. Баймак районы Буранбай авылыннан килеп җитүче Мурадым Гаетбаев. Белмәһәң дә ине юлдарын югерәм, шунда тамбан дәрт арманын сирегә батып, күстәрен беткән сафта. Мурадым Гаетбаевка килгәндә, оның сыгышы данлыклы Баймак районы Буранбай авылына. Ошо авылдың кешеләренә хас тавыш, куәт, кодрәт, рух бөтәһе бар ошо егеттә. Күңелдәге еле давылдар, бер тыналудан тарала. Былтыргы катнашучысы Радмир Хазыров белән берлектә йыр иҗат иткәннәр. Радмирның көе, уның аранжировкаһы теләтәйек, Мурадымның шигыре. Безнең кош-соктарыбыз танышып аралашалар һәм иҗат итәләр. Бу бик шатлыклы күренеш әлбәттә. Нинди йыр алып килдең? Бүреләрдің һинең күҙҙәрең тигән йырды алып килдем. Бик
яхшы һайлау, мин хуплайм, ишеттер күрәтен. Күңелем, йырдарым, бүләк иттем болоттарға, осырға тейіп ынтылдым, ышаныз язгы канаттарға. Һин үзеңдә тын инструментарында уйнаган кеше буларак, беләң бит инде, тындан ул бөтен мәлә тындан кала. Хүдеңнең уртаһында яндырам мин. Все, йыр бит тамам. Йырлаганда эсеңә басаһың тынды. Елкә менән йырламайбыз, корһак менән. Шулай итеп, мышцы, тын алу һәм характер. Һине тыңлаган кеше ышанырга тиеш, һинең шундый кыю кеше икәнеңә. Һине күлдәрең әйткән һүзләрең төш булып кала, ләкин ул түгел диңгез төбендә уңган утты яндыра мин. Бас. Яндыра мин. Меңзәлә апайма миңа эшләү оҡшай. Мин бөгөн күп кәңәштәр алдым. Нисек тын алырға, нисек йырларға. Меңзәлә апай менән күрешеп аралашҡандан һуң финалда еңгә килә башланы. Финалда ниндәйҙер орын булһа ла алырмын тип уйлайым. Киләһе катнашсыбыҙ Белорет һылыуы Регина Абуталипова финалга ҡыҙ Дәрвишхан төркөмөнөң репертуарынан йыр һайлаган. Регина Абуталипова, Белорет һылыуы беҙҙең балалар араһында үҙенең йыр ауырталығы менән айырылып тора. Мин аның үҙенә лә һәм бер нисә тапҡыр әйткәнем дә бар. Ул хатта беҙҙе лә йыр оҫталығына өйрәтә ала. Уҡа тәңкә һаҡлап торһоң үҙеңдә, яман һүҙҙәрҙән, ҡырын һүҙҙәрҙән, бәләкәй ҡыҙ һаҡла йөрәгеңде, һаҡла. Уның Макс Корж, Мод кеүек йырсыларҙың йырҙарын яратҡаны тураһында белдем. Әлегә тиклем уның башҡорт телендә ижад иткәнем булмаған ине, ләкин ул еңһеҙғанып тотонды. Бының өсөн әлбиттә беҙҙең Ҡош юлы балалар проектына рәхмәт. Сөнки бер ҡасан да башҡортса яҙмаған балалар шиғырҙар яҙа, фекер йөрөтөргә өйрәнәләр. Ҡыҙ һаҡла йөрәгеңде, һаҡла. Исек барһың тик шулай бул, оҡшама бүтәндәргә. Аңлашылды. Ҡулың менән бойҙы һәйбәт итеп эшләр кәрәк. Был йыр гимн рәүешендәге йыр бит инде ул. Шуңа ҡыйыуыраҡ уйнар кәрәк. Беренсе аккордтан уҡ. Беренсе һүҙе уҡ аның уже, аның беренсе һүҙе уҡ мөрәжәғәт. Нисек барһың, тик шулай бул. Беренсе һүҙҙән уҡ тотоп алаһың, ошо нотаны, тонды. Тағы шул уҡ фразаны. До. Нисек барһың, тик шулай бул, оҡшама Соль. бүтәндәргә. Әле миңә гитарала уйнау ҡыйынараҡ, ләкин финалға тиклем мин уны өйрәнәсәкмен. Минзәлә апайҙың командаһы миңә бик оҡшай, уның дәрестәре бик ҡыҙыҡ үтә. Данис Хәбибуллин һайлап алыу турында иң һуңғы ҡатнашсы булып сығыш яһаны. Уның йырлауы, гитара ҡылдарын оҫта сиртеүе жюриларҙы таң ҡалдырҙы. Беҙҙең юлдар ҡар аҫтында ҡалмаҫ улар. Данис Хәбибуллин бөтә ҡатнашыусылар араһынан гитарала иң яҡшы уйнаған егеттәрҙең береһе. Оҙаҡ йылдар гитара менән шөғөлләнә. Әлбиттә, уның гитара уйнау оҫталығына ҡарап мин аны һайланым.
Менә 5 малай. Ошо 5 малайдан береһе музыкага ылыгып, башкорт телендә һөйләшергә ылыккан бала булуы өчен мин уның ата-әсәһенә беренчедән рәхмәт әйтәм килә. Истәреңде башыңды югалтып, һинем шаршыма, барганымга кул һелдәп, сык минең каршыма, кайгыга. Әлеге мәлдә ул иҗат итә. Йыр көтә бит. Башка йырчылар иҗатына килгәндә ул Тимур Әхмәтияновтың иҗатын якын күрә, бәлки уның да йырын һайлап алыр. Так, һин миңа берничә йыр күрһәткәнең, шуннан кайһын һайлап алдың? Тимур Ахмедияновтың «Бергә» дигән йырын һайлап алдым. Йырның бер куплетін ишеттер әле безгә. Берничә генә ел элек без бер-беребезне белмәй нигән булдык бәхетһез, яңгырлык исемле силлегесендә, интекте йөрәк күреп мөхәббәте чик төшендә. Әйдә, уйлайык, бына ошонда торган камера ул һинең тамашасың. Хәтерлә, әлеге үҙең һөйләгән үк нимәләрне кулланып ошо камерага. Берничә генә ел элек без бер-беребезне белмәй нигән булдык бәхетһез, яңгырлык исемле силлегесендә, интекте йөрәк күреп мөхәббәте чик төшендә, һәм бер якты көндө дөньяны ямьләп һин осып килдең, ике ялгызлыктың кушылуы тауларҙы һөйөүтең. Бына һин оялып басылып йырланың һәм тулыһынса тамашасыға бирелеп йырланың. Йылмай йырлаһаң кешегә йылы керә һәм кешегә рәхәт йылмая бит инде. Ә һиңә? Һәм үҙемә лә Иң мөһиме. күңелем күтәрелә. Иң мөһиме шул, сығыш яһағанда һин үҙеңә оҡшарға тейешһең. Тимур Ахмедияновтың «Бергә» дигән йырын һайланыҡ, сөнки ул йыр бик матур һәм миңә оҡшай. Минзәлә апай минең тауышым уның тауышына оҡшағаныраҡ тип әйтте. Безнең команда Моразым, Регина, мин һәм Минзәлә Яхина бик дәртле һәм без бергә концертларға йөрөйбөҙ, йырлайбыҙ, уйнайбыҙ гитарала. Достар, біз бүгін Минзәлә Яхинның командаһы менән таныштык. Түбәл бер аданан тагы ла осрашырбыз. Әлегә мин Нәғим Шәрифов һеҙҙең менән хушлашам. Ҡош юлы балалар, бергәләп ҡанат ҡағайыҡ, бергә осайыҡ.